watie ki ruot madit to twali ya chuli kany ruot madano war matek pe ruot matidi ruot madit eno waju kamaleng ni ene tie ki ngom ekas mapol kom chogi ekas me ngom mapol la dir ruot uye kamaleng ni ene tie atera me konyo ko yup me pieto yen ipajowa wajo ni ene tie atera me miyo ngom wek ke piet yen igang wakany ilobo wakany loba choli ene duong ke ngom ekas mapol la dir ruot wafoyo en twiny ma initi kwede eni twinye bi konyo pajo ruot madit ba pe ruot matidi wajo bene umedi kum lokeni en machalo ruot madit i acholi en pe miyo ngom keken en bene tie ruot metiki capacity etwero bene mino facilitation wego kony lutino bulu ma gibebero involved ikit me pieto yen tien lokeni ruot dong tika declaring ni en machala di ruot itie bena tera me facilitating yop me pieto yen itie bena ki ngom wano foyo wadon chingwa la di ruot kanino ne oromo wawego dano ngeyo nyi yop puru chaka mapat ke eno watie ki MPs ario MP achiel en putie office currently NTA office MP achiel dong ti machon gin ario weng guye mino ngom guye mino kodi kibeno guye mino facilitation ni kanino ne oromo ma kimero chako tongo ngom nyogweno te ngom weri ke piet yen gin ti atera wadon chingwa pe MPs ario achiel machon achiel puti katich mapat ke eno dano moti yamuro wajo ni ene tiki ekas pieradek mengom ma ene mirni kom ekas pieradek ni wan wa yen tractor uchero furo wano chak petro ma yen mapat ki me yamuro ni i muchwini kitgum i muchwini watie ki dano wa ni ene tie ki ekas maroma pa wiya bungwen ma ene mirni ka petro yen tie da ene de ngeyo be pa yen loyo ngaromo ken ki chak ki gange muchwini ki chak ki ngome ki pet yen ene tiki ekas apaw ya bungwen dano tie mapol magitika mito neni yop man me peto yen umiru bet a reality an machalo boss biko team adwoko poch ya yom mada apoyo wun jo mawye tenu kowa wek yen ki peri ya chuli ka goye wae pol anero ni kot dong tie chok chako ony ingom kot chok chako chwe chake kiu gwachet ento ingela chen no watwero pieto pe yen keken wabe pieto cham mapari wapiru yen magwako gangwa luba umedi wugum lokum environment pe wawere chinga rachel wana ene weng waneno ni wakonyo pajo dula chel group achel wabiro wunu kitam magwako pajo konyo pajo tin ana chako ke pieto yen ka pieto yen otum wabedo nye project mapat luba med wugum boss make